harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Ada orang sutapuka parminggota di bagasan manogoton, parjulo mahita martang yang nahohom. Tapuji matuhata marede mahita sian buku deta nomor 14. Oh
Mar hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadia. Na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah. Ai ibana do mangenet patu sian jorgong. Saido pakon maau. Jala asiro ham diau. Ai pujung jalan adangol doau. Hodo ale Jehovah dihalungut torohaku. Ale debataku marhaposat tu hodo au. Sayunang paila au. Haleluya. Ale amanami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung di sude jolma, dang diolani ho anakmu nasasadai, dilehon hodo ibana humokop hami mamorsan dosa nami, saha tuhau na pinar silangi. Sai patogu marohanami, asa unang ganggu rohanami maka porsiai hasesaan ni dosa nami. Asa unang madele hami ala ni dosa nami. Alai asa positutu rohanami di asini roham nagodangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Anak haholongan mi. Amin. Patik ni debata di minggu ta sadarion, ima patik paduahon dohot lapatanna. Dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang dohot na di Batunga Tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobaon, manang sioloan. Dia do lapatan ni odo. Iko dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana,
Asadang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan. Mangido hangoluan siani. Jaladang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon. Jaladang jadi pos roha di ugasan homiton. Atong rap mading dogogo mahita siat Tuhan di bata. Laho mangulahon naho bartu patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargogoy mahami, mangulahon na hobar tupatik mi. Amen. Tato potima dosata di jolo ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitopa nasa na adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahu ulahami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi dohami nuaing alani i. Asi maroham dihami ali di bata nami. Pardingkan basa jala para si roha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di parbadia turohan nami be. Asa tarbain hami mangoloy ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan na sora sudah. Na pinarbagabagam di akan na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Roma hamu tuau asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dadap. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasubah. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Turpuk epistel di Mingguta Sadarion, iman natar surat di Yohanes 4 ayat 20 sahatu 26 tajahama marsika soring di ayat napapu dianon rak mahita majaha. Di dolokado martangiang ia opung nami gabe di dok hamu ikut Jerusalem do partangyangan. Duni na Jesus mamando ibana, porsia maho di ahulina, naromatikina, gabedak pola bedolokan manang Jerusalem partangyangan tu aman. Di sobahamudo na sobinotomuna, huboto hamido na husobahami, ia bangso Yahudi do haroroani haluaon. Alaina romatikina jalan maroi doai, gabe di bagasan tondi do kasitongan partangiyang akapartangiyang natututu awai, ay akapartangiyang nasongoni ipangiyo duman. Todido anggo debata, asa akan namartangiyang tu ibana, patut ma martangiyang di bagasan todi dohot hasitongan. Dumi di do burburi mamando ibana, huoto do nanay ro Mesias nama goar Kristus, ia duro ibana bari tahonon na do sarut na Tuhan. Rak mahita majaha, dunginin na Jesus mamadok ibana, ahu doi nama katai dohoto. Songoni masahatna, martua do akan natumangihon hata ni debata, jalan naupiopsa. Amin. Yesus
hati dakon maha porsiautai, songonani hati dakon nidongata saha porsiau di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, nato mo palangi doho tano. Ahu porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siato di perbadia, adoran sobubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni selatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu bana torudutan, na mulak mangolu di na manai tu surgo, laus hudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disi maibana pai mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu doho na mate. Au porsia di to di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, doho dah sesani dosa, doho dah tain na madok, mulak mangolu sogo daging halak nong mate, doho dihangoluan na sora sudah. Amin. Tikting di Huriata, HKBP Rawamangun, Minggu 12 Maret 2020 tolu. Pertanyaan Wik, Rabu 15 Maret 2020 tolu, pukul 10 siawib, Wik Kampung Ambon, di bagas ni keluarga M. Panjaitan, Boru Pardede, Jalan Serut nomor 12, RT Onom RW 4, Kayu Putih, Jakarta Timur. Kamis 10 Maret 2020 tolu, pukul 10 siawib, Wik Kayu Putih Kafling Polri, di bagas ni keluarga Bahriun Sipahutar, Boru Marbun, Jalan Kayu Putih Sia, nomor 20, Kayu Putih. Pemeriksaan kesehatan lansia, Kamis 10 Maret 2020 tolu, pukul siawib, maringanan di ruang Timotius Lukas, Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun, patupa pemeriksaan kesehatan lansia, ima pemeriksaan fisik, pengukuran tinggi badan, pengukuran berat badan, tensi darah, pemeriksaan gula darah, dohot konsultasi kesehatan. Akka lansia nanaing mandohoti pemeriksaan, asa mendaftar tu Edward Marpaung, Manang Erdiana, Boru Silalahi. Konven Distrik HKBP Distrik Walu Jakarta, Senin 10 tolu Maret 2020 tolu, pukul 10 WIB, maringanan di Gereja HKBP Cibubur, di Patupado Konven HKBP Distrik Walu Jakarta, Aka Pandita Manang Pelayan penuh waktu, Rap Dohot Keluarga, Pandita Pensiun Dohot Keluarga, Suang Songoni Nang Ina Sarfat, Se-HKBP Distrik Walu Jakarta, ni undang mandohoti konveni. Sumbangan bunga hidup untuk altar, tu aka ruas ni Huriata, nana yang berpartisipasi manubang bunga altar, boima di daftar hon, manang di Papua tu sekretariat ni Huriata. Audisi Festival Paduan Suara Perempuan se-Distrik Walu Jakarta. Hombar tu Festival Paduan Suara Perempuan se-Distrik Walu Jakarta, Seksi Perempuan ni Huriata HKBP Rawamangun, mansosohon sudeina, ruas ni HKBP Rawamangun, sian ganup wik, asa mandohoti audisi peserta Festival Paduan Suara Perempuan, nanaeng patupaon hari Jumat, 10 Maret 2020 tolu, pukul 10 WIB, di Gereja HKBP Rawamangun. Tim audisi boima dibereng di Harotas Tikting, manang di web HKBP Rawamangun. Pendaftaran dimulai sadarion Minggu 12 Maret 2020 tolu, jala ditutup hari Kamis 10 Maret 2020 tolu. Di Jalo Gaberuas Nagok, Minggu sadarion
12 Maret 2020 tolu, ruas parguru naung marsiajar na salelengon sian pandita di jalo gabe ruas nagok di HKBP Rawamangun. 5. Roy Sahat Martua Pasaribu Sianuwik Cipinang. Roni Tua Hasiholan Gultom Dian Maria Borugiting Sianuwik Cipinang. Yusuf M. Siburian Rosiana Artauli Borusiahaan Sianuwik Duren Sawit. Budi Hartono Sregar Melda Lydia Borusilitonga Sianuwik Rawamangun Tegalan. Anggiat Manasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata Tarlumobi di Joloni Tuhatta. Tikting naing marebagas, tikting parjolo, naing manjalo pasu-pasu parbagason ma, gom-gom parluhutan lumban tobing, ruas ni HKI Kota Tarutung, anak ni amata humala saut dongan lumban tobing nahinan, tubuh ni inata luminda boru simanungkalit nahinan. Dohot Orwana, Astrid Korintus Marintan boru Huta Barat, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Rawamangun Sada. Boru ni amata Situa Al-Halid Huta Barat nahinan, tubuh ni inata Hasna Muniarti boru Simanjuntak. Pamasu-masuon hari Sabtu 25 Maret 2020 tolu pukul siawip di gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu parsaripeo nasida gabe parsaripeo nadenggan di tonga-tongata Tarlumobi di Joloni Tuhatta. Namonding na di hari Jumat 10 Maret 2020 tolu nunga jumolo monding sahalak ama Oberlin Saragi Sialagan umur 77 tahun hina baluhon ni runggu boru Situmorang Jalan Kampung Rawa Sawah nomor 37 RT 10 RW Tolu Johar Baru Jakarta Pusat Wik Rawasaru Cempaka Putih. Tuudean hari Minggu 12 Maret 2020 tolu di TPU Menteng Pulo Jakarta. Tuhatama nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga namar sitaononi. Pelean dot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting nong pinarade ni huriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu pauta bahen sangap di goarna. Songoni matikting di huriata Minggu sadarion. Oh
Sian Pesalmen 55 ayat sada rodi 10 sada dohok topik minggu marsoba sian nasa roha tu debata menyembah Allah dengan sepenuh hati. Uja hamadihita siap Pesalme 55 ayat sada 1 10 sada. Betahamu ita ede homa Jahoba, ita ulopoma partanobatoan ni hatuota, ita dapotoma tujolo ni bohina marhite-hite puji-pujian, ita ulopoma ibana marhite-hite ede, aide batana tibuldo Jahoba, jala raja bolon mengatasi sude akade bata. Aidi bagasa tangan nado aka ojahan ni tanoon, jala guru di ibana do pusuni aka doluk, guru di ibana do laut, jala ibana do tumopasa, jala tangan nado jumadiho tano darat, beta hita manukap, dohok marsoba, marsinggang mahita tujolo ni Jahoba sitopahita. Ai ibana do debatata, jala hita bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni tanganna, sadarion, out di tangihon hamu nian suarana, unang mata kangi hamu rohamuna, songon uju di meriba, songon ari uju di masa pangujunan di halongonan. Ujuna ni ujunan ni aka opumuna au, tung diuji au, atik pe naung diida nasida pambahenaku. Tung 40 tau bolo lelengna au marbias-bias, mida suduti jalanikuma, bangso parrohalilu do nasida, alaidang ditada nasida akadalaku. Jadi pola maruari au di bagasan rimasu, molotung masuk nasida tu para dianaku di sido sahatna. Damang dainang nahu haholongi di bagasa Yesus Kristus secara khusus di minggu okului di bagasa tikion, di paingotita taringotu nama somba debata, sian nasarohata asa kita menyembah Allah dengan sepenuh hati. Kalau dikatakan molo didok manobba debata sian nasaroha, totu sahali nungapitor dapot atusata penyembahan songo dia nahinalomohon di debata di bagasan parnguluatta. Amang inang, nuai kita nunga masuk kita tu minggu pasion sasitongna, ima minggu panaonan ni Tuhata Yesus Kristus. Jala molo marnida dohita taringotu aka edeta, taringotu aka ede, nang taringotu aka hatani debata, nang taringotu aka potum introitus diaka parminggota, tentu sahali nunga sasitongna nunga boita jaha bahwa kami ini adalah nunga masuk kami tu panaonan ni Tuhata Yesus Kristus. Molo taparohahon diaka edetai, molo taparohahon di edetai, tidak segirang atau tidak se-happy biasanya seperti buku ede, manang PKJ, manang ibadah-ibadah selanjutnya. Allah memang nunga masuk kita tu ibadah manang tu minggu-minggu panaonan ni Tuhata Yesus Kristus. Nah sosarupa be liturgina doho liturgi sian na asing. Jala molo ditaringoti di bagasa turpukon marsoba sian nasaroha tu debata mengingatkan kita taringotu liturgi tai dan sude HP di bagasa liturgi tai manang edetai mulai lagu pertama sahatuna lagu na parpudi ritmeni aka parediotai ikos sude di bagasan olop-olop
mana iko sude di bagasa lasni roha, alai tong do disi adong panadayo diri, adong taringotu panadayo dosa, dala adong tong taringotu ahadonalaho siulahonota. Jadi ketika kita beribadah seperti ini, molomar minggu hita songonon ni, nunga masuk kita tu minggu pasion, totu sahali, boy dodo honota, kita memaknai bagaimana kita beribadah kepada Tuhan yang sesungguh-sungguhnya. Jala Allah do sifata jolma, nunga masuk tu minggu Jumat Agung, nunga masuk tu minggu akapanon ni Tuhan Yesus Kristus, ale Roma imana madotakin, marcerita imana tu omakna, adong salat naposo marcerita, mah ibadah hari ini biasa aja semua. Kenapa? Iya biasa saja, karena nyanyinya pun biasa saja, tidak ada yang girang. Liturgisnya juga seperti itu biasa saja, penerima tamunya juga biasa saja, tidak ada yang spesial hari ini dalam beribadahan. Nah sebenarnya marhite turpukon diajar hodohita songo dia dohita lau marsoba maradopo debata. Amang inang a umur 30 tahun. Alai sahatu dua gasa tikion molomar minggu nasah menurut tahu marsoba maradopo debata iko bahasa bata do diau asa boy dapo di rohaku jupang di parto dioku molomar minggu au asa klop abdol itu adalah harus bahasa bata. Dan itu adalah bagian daripada ibadah saya. Kalau saya memahami ibadah itu harus ibadah bahasa Batak. Kalau saya beribadah di ibadah yang lain, maka saya seperti ada sesuatu yang kurang seperti itu. Baik lagunya, baik firman yang disampaikan, atau baik bagaimana kita mengikuti liturgi ini. Jadi lihatlah amang inang, jangan paksakan anak-anak kita. Jangan paksakan anak-anak kita untuk mengikuti ibadah jam 6. Tetapi mereka, di mana mereka menikmati berjumpa dengan Tuhan, mereka menyembah dengan Tuhan dengan perasaan, dengan hati mereka yang sesungguhnya, sebenarnya disitulah kita memberi kesempatan untuk mereka bertemu dengan Tuhan. Sasitongna di HKBP Rawamangunon, luar biasa gereja memberi peluang kepada setiap jemaat untuk beribadah. Adok kita molo di padomudo ibadah sekolah minggu sahatu ibadah akka panutup nama godang dewasa adong pola sia hali kita beribadah. 9 kali kita beribadah dalam 1 minggu dan bahkan terbuka dalam setiap ibadah itu live streaming 5 kali dalam setiap ibadah. Kalau dikatakan, kalau dibuat seperti itu sampai 9 kali dan dibuka live streaming untuk ibadah, apa yang mau dikatakan? Sebenarnya melalui gereja Tuhan terus mengundang para jemaatnya untuk hadir asaro marsoba tu debata siana sarohana nang pedijabu alai diukap debata dodala tuhita asa olo hita marsoba tu debata di bagasan parmingguon. Amang inang bohadom olo dibahen adong hita namar minggu ikon 5 hali di bagasan sadari bohadom menurut ta. Bohadom olo parminggota dibahen 7 hali di bagasa sadari. Iko 7 hali hita songo dongat-dongatana ugamona asing. Jala kami tiki mahasiswa sopak do partangyangan ibadah 5 hali di bagasan sadari. Ibadah mulai siang ibadah subuh gali kontu itu ibadahnya jam 5. Baru ibadah laudes fajar, baru ibadah sektia, ibadah vesper, ibadah penutup komplenterium. Jadi diibadahi mulai ibadah jam 5 pagi, jam 9, jam 1, jam 6 sore, dan jam tengah 10 malam. Jadi semua mahasiswa mengikuti ibadah-ibadah ini. Tetapi pertanyaannya, kalau dibuat atau kalau dibiasakan atau ini bukan menjadi dang nagabi asal dibae-bahen gereja mula-mula gereja
pada waktu itu adong do memang sahatu pitu hali. Adong na sahat 5 hali sadari. Adong na 2 hali sadari patu paho partangyangan. Bukan asal dibuat-buat. Dang na asal ibadah ibadahi. Mungkin kalau sekarang ini kita melihat orang Kristen, ibadahnya mungkin hanya ibadah di gereja. Atau ibadah dengan partangyangan atau perkumpulan-perkumpulan. Alai sasitong na molo didok disi sadia godang pedibahen peribadahan asa pajupang dok debata. Sasitong na boy doa karuasi marsoba tu debata sian nasa rohana molo nunga jupang peribadahan dohok debata. Apakah banyaknya ibadah? Ataukah kualitas setiap ibadah yang dilakukan dalam gereja-gereja itu yang menjadi penting dalam kehidupan kita? Tapi yang ma'amang inang, boha kita merespon setiap ibadah dalam kehidupan kita. Ada memang orang, adong do jolma memang molonunga jupang hari Minggu ima tiki hasonangan pajupang rap doho debata nunga dipersiapon hobar tu narikot situtu di hari Minggui ikut jumolo mar Minggu dang boy mula-ulaun dang boy adong pardalanan na asing molo so dibolus par mingguon. Tarlumobi dia kana tua-tua. Itu adalah membiasakan bahkan didokon akan tua-tua ta tokka do mardalani molo hari Minggu. Sampai dibilang tokka itu pantang itu berjalan-jalan ketika kita melaksanakan hari memulus hari Minggu. Allah bagi orang tua adalah pemahamannya adalah ini adalah suatu momen yang tidak bisa digantikan berjumpa dengan Allah dengan rasa sukacita yang penuh kepada Tuhan. Marolopolo daging nanang todina laho pajupang rap doho debata di joro ni debata alai tabereng madongata. Tabereng ma anak kota, tabereng ma di tonga-tonga ni keluargata, molo nunga diukap huriata, pola sahatu siahali mar minggu di bagasa sa minggu, alai molo so mar minggu behita, molo so live streaming behita, kita adalah orang-orang yang kelewatan batas. Tidak mengenal kasih karunia Tuhan. Dang manada si leo-leo ni di bata hita di bagasan parnguluata. Mungkin najolo ya teh tabu do dihita dan tidak sah menurut kita kalau dulu setelah teknologi ini, setelah pandemi ini mungkin kalau dulu pemahaman beribadah adalah ikon rotu joroon. Alai tabereng mak. Teknologi menjawab kebutuhan daripada iman daripada akar ruas tanah marsahid. Akar ruas tanah peak nuaing tongo dijabu nasoboi nasida rotu gereja onni. Totu nuaing dohonot tado namar minggu nasida nama noto live streaming nasida di jabu nuaing nang peholan tiki dungo nasida pitor hudul nasida di jolo ni tipi manang di jolo ni handphone nai alais molo di bagasan rohana yas nasida laho pajupang raut doh debata kita mempercayai bahwa itu juga adalah sebuah ibadah angguna jolo dang tadokon ibadahi alai nuaing porsia dohita bahwa seperti kehadiran Tuhan dalam kehidupan ibadah kita pada hari ini. Demikian juga sebenarnya mereka yang mengikuti ibadah-ibadah di rumah. Asal ma pajupang doh debata. Songo dia dohita Roma radopo debata. Molodok dibok di bagasa turpukon. Roma hamu marsinggang manuka mahamu. Roma hita tujolo ni Jehovah. Tentu sahali molo didok manukap dohok marsoba marsinggang hita tujolo ni Jehovah. Tentu dia do lapatanna tu hita amang inang. Apa yang dimaksudkan kalau kita mengatakan bahwa molo didok marsoba marsinggang hita maradok pod debata. Tentu sahali dang sai sude hita sarupa bagaimana ekspresi kita dalam menunjukkan ketaatan kita kepada Tuhan dalam peribadahan kita. Hayasota, hauduhota, hahormatota, hapatutota, maradopo debata, ditiki mar minggu hita, berbeda-beda pemahaman kita. Dan kalau kita orang tua adalah, pemahaman kita adalah ketika kita datang beribadah adalah secara khususnya di ibadah pukul bahasa Batak seperti ini, ikon bajum hormat, unako marsalana jeans,
una komar kaus-kaus. Kita memahami seperti itu. Tetapi anak muda mengatakan, kan Tuhan melihat hati. Dan Tuhan tidak pernah melihat pakaian yang kami pakai ketika kami beribadah. Dan mungkin, Allah desipata molorohi tamar minggu di ibadah pukul 10 tolui, boleh desipata rohata, so dia doa teh beribadah pukul 10 tolu, martopak-topak, moloni bereng akadongan ni akana anak posoon, kita melihat anak-anak kita yang lebih muda, mereka dengan iman mereka bertepuk tangan, dengan iman mereka, mereka bisa bersembah sujud di bangku itu. Dengan iman mereka, mereka bisa menangis sekuat-kuatnya kepada Tuhan. Tetapi itulah mereka memahami ibadah mereka. Kita tidak akan pernah menyalahkan ibadah yang bagaimana. Alai sasitongna taridama siadia hita marsoba tu debata manukka pita maradopo debata marsingga kita tu debata marhite aka hati yang terdalam menunjukkan sikap peribadahan kita kepada Tuhan. Amang inang nahu haholongi di bagasan Yesus Kristus. Hita naro di parmingguanon. Ahado sasitongna nama ngojar hita romar soba tu debata. Apa yang mendorong kita supaya kita datang beribadah kepada Tuhan? Adongdo namar soba tu debata songon hasomalan sabing. Tung penunga godang hal Kristen, sudah banyak orang-orang Kristen bahwa ibadah itu adalah sebuah perjumpaan yang spesial dengan Tuhan. Tetapi ada saja bahwa ibadah itu adalah sebuah kebiasaan yang ikut-ikutan dengan orang lain. Sehingga ahapena masa di parmingguan non, manang ahapena didok nia kapar jamita, manang ahape ede, songo dia tabo pe jamita, songo dia tabo pe teks ni jamitai, alai molo dung mula siap perminggu non, sude be aja. Tanga dong nas homal, biasa sude, tanga dong manang aha. Romar minggu songoni, mulak mar minggu songoni. Ayo lo doa manginang, sian na mulai makin sumulai potum introritus do tangiang. Ale aku parohahonya, dangaron aku itip-itip nana karuasi. Mulai siap potum sahat tuna maka tidak kok kaporsiaon sab ibu kape pamangan nai saoti dangadong. EDP mak songo dia maul PDI manang songo dia tabu PDI ala yang ko pamangan no saoti pedang hadong dibuka. Asik dengan diri sendiri. Asik dengan handphone sendiri. Asik dengan molodongan anakin siap mulai potum nga tiga hali jongjok kita tehe molo par mingguon. 3 hali kita jongjong. Alai adong do dison olo dangalani parsahito molalani parsahito bae majo. Alai ada yang mungkin ibadah itu ia datang ke sini hanya tinggal ia duduk aja seperti itu. Tidak ada respon sama sekali. Dan ketika dia pulang dari sini tentu tidak ada yang bisa sesuatu yang khusus berjumpa dengan Tuhan. Tanga dong naboy napa jumpa ngimana rabdoho debata di bagasan parngoluan marhiti akapar minggu songonon. Tentu sehali amanginang dasar yang jelas, motivasi yang jelaslah yang membuat kita datang beribadah kepada Tuhan. Nungatakas, taringo tu panadayota, taringo tu debata, nunga diramoti debata, au di bagasan ulau kuna saminggu. Boy maranak akka pahapahanakku, boy marsikola akka poparaku. Boyau hipasa hatu noengon dangalani gogoku atong pujioku soboku madebata di bagasan parngoluaku. Semua ritme daripada liturgi dan ibadah diikuti dengan baik. Sehingga ketika dia pulang dari setiap peribadahan, dia menemukan bukan dia mau menyenangkan hatinya sendiri. Ini yang perlu kita ketahui dalam setiap ibadah kekristenan. Molorohi tamar minggu amanginang bukan tentang perasaan kita.
Bukan tentang permasalahan kita, tetapi undangan Tuhan. Gokon ni debatado nang rotu hita. Nunga di gokok kita siap bagas tabe. Malaho merespon setiap kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Ido sasi tongna na laho si hangulu honota di bagasan parngulu apa. Respon daripada kita terhadap undangan Tuhan dalam kehidupan kita. Jadi molo tabege nakin dipotumi okuli saya mangaranap do mataku do Pak Jehovah. Mataku terarah kepada Tuhan. Ini adalah gambaran daripada Mazmur nyanyian jarah taringotu pardalanan ni pemazmur di bagasan nguluna. Saya mangaranap do mataku do Pak Jehovah. Amang inang gambaran daripada Allah adalah Allah yang mungkin berada hanya di suatu tempat atau di gereja ini. Sahuni donang pemahaman ni halak Samaria naki diturpuk epistel bahwa Allah daripada mereka hanya berada di Gerizim, ima suatu gunung tempat peribadahan daripada orang-orang Israel. Jala di bagasan pemazmur 25, gobaran ni temani mingguta, ima bahwa ternyata saya mangaranapi mata ni parposalmen dopa dia dosa sitongna pangurupian rotu ibana, matanya mengarahkan ke gunung-gunung dari mana pertolongan yang menolong pemazmur untuk membawa dirinya kepada keselamatan. Alai di dokon ibana ma, ia pangurupion diau sian Jehovah si topa langit doh tanoon, bahwa keselamatan daripadaku berasal dari Allah yang menciptakan langit dan bumi. Amang inang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus. Tentu sarupa dohita doho parpasalmenon. Saya mangaranapi do matata. Saya mangaranapi do matata. Dopa dia do ulaning pangurupiot tuhita. Kita memandang mata kita mungkin ke salib. Mungkin kita memandang mata kita ke langit. Dari mana pertolongan akan datang kepada kita. Tetapi pertolongan yang sejati adalah yang berasal dari Tuhan Allah yang menjadikan langit dan bumi. Amang inang nahu haholongi di bagasa Yesus Kristus. Sudehi tanah pungu di son. Tabereng ma. Molo pe burjude bata. Mamasuhita. Odo sada sihala sonota di bagasan nguluta. Sada pasu-pasu. Nah mungkin naso pola balga alai ris dapota sude ima moloboi hita modom nok di podomat tabi. Alai secara khusus akadong aku situara manang dong anak kapadita molonunga marjamita di jamonom manang martiki di jamonom molonunga hari Minggu jamonom biasanya itu sahira mudum-mudum manuk nawara. Ala mulai jam 3 jam 4 jam 5 nunga dungo-dungo terus bagaimana pelayanan ini tidak terlambat seperti itu. Sada pasu-pasu ni debata tuhita amang inang nasotahiata sadari adalah tidur. Karena melalui tidur disodosa sitongna ubat yang luar biasa, yaitu sel-sel tubuh kita itu dipulihkan kembali dan imun kita itu kembali disegarkan. Sadar atau tidak sadar pasti halak nasomodom pasti si malolongna lebih sipit dan pikirannya lebih tidak tenang dan perasaannya, moodnya pasti lebih banyak cemas. Dang pola daudo, unang pola daudo, alai tahidama, hola boy hita nok, hola boy hita nok di bagasa saborngin, hola dung martangia kita di bagasa podomata, jala tapapiako pamatang ton, jala nok kita di bagasa podomatai, itu adalah suatu berkat yang mungkin, yang harus, yang layak disyukuri kepada Tuhan dalam kehidupan kita. Dan saya ikon dohonotama, ay molo saya dohonotama, ikon marparumain, ikon marhela,
Iko sukses sude aka nata persita di bagasan parnguluanon. Sampai kapan ay sahatun waing so ditada anakku dape bawa. Sahatun waing so ditada burukku dape doli-doli. Sahatu di kenuaing marsahi dape au adong dape sahi namia di bagasa pamataku. Iko jolo songoni do au majupang ro debata. Iko songoni do awa saboy ro tu joroon. Bereng ma amanginang dongamu naro nuaing tu bagas joroon. Nama sihol pajupang rapdoho debata. Dang ala nia kasih kop. Na di bagasa parguluan na ubay naro ibana tu bagas joroon. Alai ala takas do ditada ibana ise dirina takas ditada parnguluanna ubay naro ibana di bagas joroon maka muliateho dengan bahasa ni dibata di bagasan parnguluanna jala ala pardosa do naroon Roma nesa dosana tu adopan di debata dang tahu ibana di adopan di debata ubay naro ibana tu debata amang inang molo tabereng na kitikting adong piga-piga ruas ni huria na dijakon gabe mulak muse tu huria. Alay amang inang molo tabereng doa ka ruas ni huria na hona RPP godang molo nunga seolah-olah di RPP nasida madao nasida siak kuria tahun. Mereka menjauhkan diri. Kita katakan mereka takut. Atau kita katakan pada doku human na pinasahan di huria itu nasida ubay nama daw nasida terlalap nasida di akaulonna lamadaw lam sotarida be tu dia nasida nuaing. Dang alani hatauta sasitong na molo peboy hita marminggu di son. Dang alani usiko pita uburju anak kota ubay narohita tu son. Dang alani akal godang pasu-pasu narotu hita ubay narotu hita tu son alai ala takasdo tatada dirita tatada haurangata di adopan di debata ubay narohita di bagasan parmingguanon. Amang inang nahuaholongi di bagasa Yesus Kristus di bagasan Lukas 10 walu ima sadatangiang ni halak parise dohot si jalobeo di bagas joro tajahamajo di multimedia Lukas 18 ayat 10 sahatu 10 tolu. Lukas 18 Oma songon parpu di panutup di hita taringot tu hararota tu bagas joroon. Dang sude Lukas 18 ayat 10 sampai dengan 13. Ya, moloso dapat hame pe macahon. Adong ma dua halak nanakok tujoroi martangiang. Halak parise do nasada. Si jalobeo nasada nari. Jadi dirgak ma parisei jong songonon tangyangna di bagasa rohana. Mauliate ma autu ho ale de bata. Ala sodos au dohot halak na leban akka panamun pargeduk pangalakup manang songon si jalo bewan. 2 hari saminggu au marpuasa jalahu par 10 do saluhutna nahu omo. Yang go halak si jalo bewi madau-dau do ibana jongjong. Gari manaili do pak gijang dang barani. Alai ditopuk ma adorana huhut ma didok. Asiroham ale debata. Diau pardosaon. Asiroham ale debata. Diau pardosaon. Kehadiran kita di gereja ini amang inang bukan kehadiran yang membanggakan berkat-berkat Tuhan.
Tetapi kehadiran kita ini adalah menyatakan bahwa kita ini adalah orang yang berdosa. Jadi amang inang gudang dojol masih patah dang lo morohana molo dijamita hotaringo tu dosa. Nggak enak kalau khotbah tentang dosa. Tidak. Alai disita tangihon hatani di bata. Disita tangihon hatani di bata, unang patak kang hamu rohamu, songon uju di meriba, dohot di masa. Disiti tangihon hamu hatani di bata, jangan keraskan hatimu seperti orang-orang Israel ketika mereka di Meriba dan di Masa. Mereka selalu bersungut-sungut kepada Tuhan, padahal Tuhan telah berfirman kepada mereka. Amin. Martangiang mahita. Jehovah debata amanami. Mauliate Tuhan. Boy hami ro tu joromon. Tutu Tuhan. Nama sihol dohami. Di pasu-pasu. Masihol hami paju pangrap doho debata. Masihol hami marsaur doho to marhite parminggon namion. Dangalani hahi pason nami. Dangalani gabe nadong di hami. Alai alatakas do Tuhan. Sada ari nau muli nau denggan molo pajupang rap doho debata. Ima di hari minggu. Di hari napi nasahatmu Tuhami. Kudang napi natongommu Tuhami Tuhan. Martaba-taba silas ni roha di hami. Di pardagingon tarlumobi di partodion. Ubay natama hami ro marsoba tua dopamu. Di minggu nami sadarion. Huboto hami do Tuhan. Saina humurang do hami Tuhan. Taringot tu asi dengan bahasa dohot pasu-pasum. Alai dang molo gabi humura kami pasu-pasum. Gabi sumuda sudah tami Tuhan. Marsoba tuho. Alai iko sobau nami. Pujion nami oloponon nami do guarmu nabadiai Tuhan. Ai hodo gumonggom saluhut akatano. Rodi sude akka hajak kajang. Alani i Tuhan. Sude mana marhosa di bagasa parnguluan na. Mamuji pasangapoko. Mangulupod dengan basam. Di bagasan parnguluan na. Ay huboto hami do Tuhan. Humutal pe akka robean. Mosa pe akka portibiot Tuhan. Alai anggo asi dot holong ni roham Tuhan. Naso muba naso mose. Sian parnguluan nami Tuhan. Moru pe bilangan yakka na porsea. Lam torope jolma akka nalaho manadiko kasiangan o Tuhan. Alai anggo asi dohot ianggo padamu nang hatam. Naso olo muba, naso olo mose. Alani Tuhan, say hupuji-puji hami maguarmu. Nuaeng rodi saliling nililingna. Mauliate ma Tuhan. Alaboy hami, marsaur dohot hatam. Kudang ruas ni huriam Tuhan na marsahit. Di bagasna, di rumah sakit. Jala si pata ala ni parsahito ni madele rohana nang todina Tuhan. Alay na posdo rohanami Tuhan. Molo pe marsahit daging na Tuhan. Sotung Tuhan madele todina. Ala ni sahiti. Alay say toktong ma dipuji-puji debata. Say toktong ma makirim ibana tu debata na boy paluahon ibana siap parsahiton nai. Secara khusus utangi ako kami Tuhan. Ima pridolin si macutak. Nyonya si tua MT Pasaribu boru Manalo. Halomoa si macutak. Pera boru Hutagalung. Muandri silalahi. Sariani bori mani huruk, situa jede si regar, minar boru tobing, jonggu si torus, dohot akala na asing, ruas ni huriam, na tongom marsahit na sohuboto hami, sahitaha di dia masida marsahit. Tuhan, huboto hami do Tuhan, malala ate-ate, sipata murah-murah, muruk akan amar sahiton alani manaon na siti Tuhan alai porsedo hami Tuhan haul manasida
Nang pedi bagasa parsahitan alai molo takas di hilalana sida padongannya ni Yesus di bagasan ngoluna. Takas Tuhan ibana margogo manaon akasahit naro tu pamatangna. Pasu-pasu ma akan atua-tua nami naro marminggu na marlas ni roha rap dohot akan nahina holongan ni rohana. Paluas manasida Tuhan madai akadenggan ni basam marhite hahi pason marhite akaparayana konon nang akapoparan nang dia kana tua-tua Tuhan saya margogo manasida mamudai mamisang akasudut nau poso asa diingot nasida Tuhan mamuji pasangapon guarni dia bata marhite na pajonokko diri marminggu manopo parpunguan ni hala Kristen. Mau lihat madiho Tuhan di hari marsogot mamuhai aka ulaun nami di tonga-tonga ni huriam nang di tonga-tonga ni aka ulaun na pinasahatmu Tuhami. Homa na margogoyhon tabahon aka silas di roha. Mau lihat madiho di bagasa Yesus Kristus martangia kami. Amin. Mari dehita tapasahat peliata. Rapi ta jongjong. Rudi ibana sudetano sitong dahata na tuhitao patongon tongon tunangon
tongon loro ulomo onai. Tatangya koma peliata todopani debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Kijang. Odo haroroani saluhut silehon-lehon nadeng gadoho nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masyan na nilehomi tuhami peliat nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di colom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasya kami pilianon pati bulhon harajomu. Ditonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todib. Asalam mutadahami godang ni seleho-lehom mituhami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Kijang, say pinarbadia makuarmu, say Roma harajonmu, say saut malomuni roham di Bana Tongosong na di Banua Kijang, lehom matuhami sadarion hangulua siapari, sesa madusanami song opanesanami, idosa nidongan namardosa tuhami, unang hami tukyo tu pangucunam, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor homa damena tutondim. Damang dainang hahaanggin na pinaribot hami na makobasi di pukul onom padita sudesitua pemusik multimedia song leader pasahaton selamat hari Minggu madihamu saluhutna oras madihita.